Ngizwile bekhuluma bethi bazovala umkhangela, vele banamanga, akho sihle ngavala umkhangela sikho. Sizwile bekhuluma bethi bazovala ubhongo, vele banamanga, akho sihle ngavala ubhongo. Sizwile bekhuluma bethi bazovala ubhongo, vele banamanga, akho sihle ngavala ubhongo sikho. Sizwile bekhuluma bethi bazovala umkhangela, vele banamanga, akho sihle ngavala umkhangela sikhona. Usibezwile bekhuluma bethi bazovala ubhongo, vele banamanga, akho size ngavala ubhongo sikho. Sibezwile bekhuluma bethi bazovala umkhangela, vele banamanga, akho size ngavala umkhangela sikhona. Baxhume emxhakeni bayayithusela, bayesaba emkhangeleni bancela imbono, bayesaba. Baxhume emxhakeni bayayithusela, bayesaba emkhangeleni bancela imbono, bayesaba emkhangeleni bancela imbono, bayesaba emkhangeleni bancela imbono, bayesaba. Ungababona begxume emxhakeni, bayesaba sezidedela insizwa, bayesaba. Ungababona begxume emxhakeni, bayesaba sezidedela insizwa, bayesaba. Bagxume emxhakeni bayayithusela nje, bayesaba emkhangeleni bancela imbobo, bayesaba. Ngowenza wethu uhle mngani, sikade impi thina, sikade amashinga esalempi, ngoba baqonda impi. Ngowenza wethu uhle mngani, sikade impi thina, sikade amashinga esalempi, ngoba baqonda impi, ngoba baqonda impi lababa. Sikade impi thina, sikade amashinga esalempi, ngoba baqonda impi, yababona baqonda impi lababa. Sikade impi thina, sikade amashinga esanempi, ngoba baqonda impi. Baphume emkhangeleni bayayithusela nje, bayesaba emkhangeleni bancela imbobo, bayesaba. Wagonda zavula ifundi inkundlana amagebe kwagile leqamana amalebe ngokhalipha lathi hlabana mbudlana izwe lokwaZulu lobuya hamba mbudlana izwe lokwaZulu lohamba. Umuntu ongazimawa nazimakhelekethe ziyamenyezwa ziyasabela ibizwa uphunga nomagebe. Athi winsizwa mfundlana ufuzo oyihla umenziwa ijezi kaxhoka yajeza abantu bagwabalanje athe bajeza bagwabalanje ajeze phinde ajeze bagwabalanje. Umbengo sinda bosi bakanobamba usingani kangakanani indaba ezithi ungathunga umuntu uthi ubona. Jolo yimina wethu ngumkhipho enkuzi betusa ngugwaza begijima babhe ngoshamani xabana ifunda kwaye kwakhiwa ujubula ngokuyesa umntaka baba udiventi silence imbedle ezinkonja nemdaka yajule emafini. Wathi akasahle amabhilidi phela manje ngithithi bemkhonto. Wadlule kuyibamba ungude manikiniki shona beshona mshubo kazashilo yasho imbudlele ngaze ngafa kabi kodwa bakwethu. Mina nguphawula ngentuku bephawula ngomlomo sidabula amadwishi umntakadide badide badwini. Usempatha ntombi emhlophe ekhweni lakho ufulathela umuntu embhedeni yeni wazi indaba zakhe. Umbizi wezinja igcwele utwayi igeza ikone zimlume ngusikhoma zinja enginochuwe ngungubanda sothwalamela. Lwangenza usizi lwangehlisa lwangenyusa langwezimpula nemputana ngayibhinqa ngayigibela intaba ngaze ngalala nenje endlini. Ayingilumanga yesaba igazi likamageba yanyobozela. Uswela msunduza mina buyedwa nabuyankunzi enduna ebombini yabaleka. 21 June 2014 wayithwala uthwala amehlo sayibamba sayinquma amanqindi kobaba ngozona kuba kweyinkunzi emahla izini. Ngithi shaya ingoma khuzana ungaphiki lo msangano udadewabo kaMbhede umzala kasinga yinga lo lama noziphukuphuku. Ngosha ngifile ngoba ukhona ubhuti umusa buthelezi ukhona ukekani ukhona usibhelele buthelezi bayayivula indlela wonke umuntu ikhona izohlala obale kwenqaze esele la. Mina nginhlanzi egeje ugiba dabula amanzi kwadinga abadobe bebeya belambatha emakhaya. Mhlabathi umagebhu gebhu izimfeku igqinqi manikinikani inkunzi kandaba evuka umbhejazane indaba enzasothwala amehlo iyahlaba iyanikiza khuzana zabafokazane ziyesaba kwihlabela umzimba. Wathi ubhekisa ubhuti ungavumi ukubheza ngigitshelwa abafokazane kunegazi likamageba. Yasho intanyana zasho ikhothe ikhokweni usuku nemini usuka nehlobo nawuthanda umlilo lapha engubumba.